Hello family members, sobke salam dia ase. Aji etu sal te kheti notun katia tu olop bijon khan ki ki lagabo koi kena ahishe. Etu karne, my dear family members aro subscribers, kiman jon moi ke support kuri di thake, apni khan karne etu olop bunai di ase de. Etu kheti la hat ase. Aro iphale down side phale iphale sob cardamom hal kena ase na. Hoile bi aji kali hal kena ase olop. Ek mahina, 2 mahina piche te ula time te apni khan ke aste aste dikhai dibo. Sabi. Iphale chili khan, morcha khan bi lagai kena ase. Ula time te apni khan ke dikhabo. Etu sal te toh upai nai, moi khan bosti te ase. Olop bagan sagan, kheti seti olop tu nakurile bi napare, etu karne etu sal te tu etu kheti katise de. Ekdum moi khan main road rasta para uthi kena pahar te kheti kura ase. Ephale incha phale bi kheti ase. Aro etu kheti dekha incha phale toh hoile main road ase, highway rasta ase. To etu sal te moi khan la kheti. Phale bijon khan kishim kishim bishi lagai kena ase, hoile bi etia toh sob etu ase, etu ase toh kobo napare. Ula time te apni khan ke ako dikhai dibo. Te moi khan beans lagai kena ahi ase. Aji tu beans. Beans lagai kena ahishe de. Etu khan kindi kena ase, etiya hal dibo beans. Enika hal di kena ako enika cover kuri dibo. Etu mati tu toh poila bi etu khan lagaishe, eman bhal ulaishe bijon khan. Etu karne etu sal te bi lagai ase de. Beans la kuti hal di ase. Ena kuri kena bon kuribo, ek hapta piche phale toh ulai jabo. After 1 week, ulai jabo. Ena kuri kena bon kuri dibo. Etu khan bhal para ulai piche te ako update di thakibo. Upai nai, moi khan bosti te ase. Olop solop enika kheti bi nakurile toh napare. Bishi dangor manu nishina, bishi dangor dangor toh napare. Eni morcha khan hal dibo, yam khan hal dibo, potato, Nahoile bi beans, cucumber, pumpkin, kishim kishim bishi hali kena ase. Hoile bi aji tu special shim tu, tu beans tu hali ase de. Apni khan morom kuri dia nishina ako sai dibi, share kuri dibi. Aro kunba notun ase koile subscribe bi kuri dibi, morom kuri kena. Etu khan hawa pani bhal hoile tu bhal ulabo biswas ase. Bhal ula time te apni khan ke ako dikhai dibo. Eman kindi kena ase. Etu sob lagai lagai jabo. Ekta hole te mi satta atta enika piece tu dal di ase. Ako dangor hali kena jabole ase, sob tu enika khichibo napare. Ephale hali kena jabo. Aro koa nishina etu sal tu moi la kheti. Mati eman bhal ase de, banana leaves khan bi ase osor te. Enika sabi. Ekdum sundur ase de. Tu family members khan, sathi khan, koa nishina apni khan hodai support kuri dia nishina sai dibi, share kuri dibi, like kuri dibi. Aro kunba notun ase koile morom pra subscribe bi kuri dibi de. Aji karne yate pra ses hoi thakibo. See you in the next video. Bye bye.